Vawleicung hmunkip in sisen a zohtu mipi hna nan umnak hmun cio ah dam in nan um lai tiah zumhnak ka ngei. Atu zong hi interview tuah ding pakhat kan ngei ṭhan i ka pawngah a ṭhumi si i a min ah Miriam Sui Tin Ṭial ti a si. Kum 2013 lio ah CYO nih pekmi Chin Youth of the Year a voikhatnak bik an tuahmi ah a rak cotu si. Mah cun naite ah CYO nih internship in Kawlram an thlahmi hna lak zongah ai telmi si caah Kawlram a tlunnak kan ram a va tlunnak ah a hmuhtonmi kong kha tuzaan ah hin CCM mipi sinah hrawmh dingin kan sawmmi a si i atu bantuk na caan na kan pek caah tampi kan i lawm. Dongh tiang na kan zohnak lai ding kan sawm hna. Kan ka lung ve. Siseh, sia cun te pakhatnak bik ah Kawlram nizan kha Dallas ah internship na kalnak kong kha bia rak chim ding khan na rak ra. Le na tuzan tan ah CEO nih an tuah ding an tuah ning te kha te internship na rak na va kalnak kong chim ding an tuah ning event te kha phundang ngai se a standard te kha sang lo te khan an van tuah tikah khan minung kha nai ruah ning na bantuk an chuak ma ma cun overall te ke a za ke a huap pi khin zeidah na hmuh ning se na lung a si maw timi te kha ka chim ta la. Se nizan CYO Dallas event in tuah ning kha a ṭha ngai. E quality zong a ngei ngai. E minung kha cu ruah ning bantuk khan cun tlawmpal te kha an tlawm deuh natein a biapi mi kha cu quantity na and quality kha biapi deuh tiah ka ruah i hmailei zong ah tuak khawh ṭhan i cun a ṭha tuk lai tiah zumhnak ka ngei. Siseh nizan na chim nizan i event ah khan na chimmi kha tlawmpal te a tawi deuh ti kha zapi sin khan tam ngai kan theih ti khan tutan na han sau na van kan chim lai i timi ruahnak ka ngei. Le Suyo nih internship an thlahnak kong deuh tutan hi biaruah kan i timmi si ko caah Suyo internship nan kalnak a program a hram thok in khi a dongh tiang deuh kha ke si na si kho tok ti khan van kan chim ta lo. Si. Atu internship kan kalmi Laitlang kan tlunmi 2017 he CYONA nih a voikhatnak an tuahmi internship program a si. A kalmi he minung pali kan si. E, zeitindah aa thawk ti cun CYO nih ca an thlah e sok a duh khawhmi a duhmi sok khawh si tiah e makhan kan sok cio kan sok cio e makhan interview a kan tuah a kan tuah dih khan CYO upa nih a ṭha bik timi nih khan a kan thim i makhan Laitlang kan tlung. E CYO nih a kan tuah piakmi in cun vanlawng ticket a kan pek piak. E a dang kha cu kanmah tein khan ke tawun kan i lak dih kanmah tein kan i khan dih. Minung pezat nan kal le mah cun zei bantuk hmunhma cio dah nan kal nan kalnak hmunhma kha anmah nih an i thim piak hna maw silo nanmah tein nan i thim mi si? Si kan sok lio ah khan application kan sok lio ah khan kanmah kan duhnak le siang kan kaimi tahchunhnak kan major he pehtlaih in khan kan sok cio. Organization ngeimi chung khan kei hi ka major hi political science a si caah le cun keimah nih ka interest mi lei kha human rights lei zong a si caah khan Chin Human Rights Organization timi khan ka sok. E ma cun kan a dangdang organization khan um cio. CCPR timi Chin Center for Peace and Reconciliation timi zong kha um thiam. Ma cun CCU ah khan cachimh ding zong kha mah zong kha organization pathum tukum chungah an tuahmi cu si. Thlezat na va um kha ka cun? Ni 70 hrawng ka um. 70 hrawng te. Na chim ning ahcun vanlawng ticket bak ah na tuah piak an pek hna. Kha lo paoh cu nangmah tein nai liam tinak si. Oh, mah lo kha cu kanmah tein kan i liam dih i a ruang cu CYNA ke a non-profit organization a si tikah a voikhatnak tuahmi zong si. E a biapi in cun khi zei ka ti lai financial lei i phaisa lei kha a biapi ve ko kan kalnak ding kha na tiin CONA nih khi ka mintuk program an tuah thawng khan zeidah aa dang mah pumpak va tun mi nak khan cun aa dang lo ti cun amah nih internship organization kha a kan contact piak a kan chawnh piak cia cang. Ima cun kan kal ṭimi zong kha kan hawile rual he mati khan kan tlung ṭi hna e kan rianṭuan ning zong kha a ṭhawng deuh e ka vun chim cang bantuk khan non profit organization a si ca kan te zei ka ti lai vanlawng ticket lawng kha amah zong nih khan a kan bawmh khawh ve na tein a dangdang kha cu kanmah tein kan i pek dih ko. Siseh, intern na va tuahnak kha CHRO ti seh i a pakhatnak bik ah CHRO hi zeiruang dah na vai nai thim timi kha rak ka chim. Mah cu pahnihnak ah atu lio te ah ram sining hoih deuh khan CHRO zong rian a ṭuan lai ti zumh si caah te kha atu lio te ah CHRO nih zei bantuk hoih deuh in dah rian an kalpi mi si timi te zong kha van kan hrawmh ta ba. CHRO hi keimah ka kal hlan ahcun an rianṭuanmi hi a tlawmpal te lawng ka theih rih natein human rights organization an si i kan ram miphun caah rianṭuanmi organization a ngan bik pawl an si timi lawng kha ka theih. E tam tuk ka thei manh rih lo ka thei lo. Laitlang ka tlun hnu in khan an rianṭuan ning kha detail in amah sin in thla hnih deng rian ka va ṭuan ca khan kaa fiang deuh ve. E Chin Human Rights Organization tiah a min an bunh natein Kawlram ahcun registration kha official tein an ngei kho rih lo. An ngeihnak cu Canada le US lawng ah registration an pek rih hna. I Kawlram ah cun Indigenous People Development Program tiin registration in i tuah. I an ṭuanmi atu lio ah an ṭuanmi cu toilet project tiah an ṭuanmi si. Zei dah si ti cun Hakha, Thantlang, Falam, Tidim, Tongzang ah khan thil ṭhit ti bantuk, computer ti bantuk, lamser siseh, cun motor mawngh zong in siseh, meiser ti bantuk kha training an pek hna. Mah training an pek pah hnu in khan an pek hna khan ke report writing lei zong siseh, i ṭhialkamnak kong, migration kong, tahchunhnak ah Malaysia naa ṭhial duh sual ah ti bantuk Thailand hei te ramdang na chuah duh Kawlram chung lila zong naa ṭhial duh sual khan zeidah naa ralring ding si timi bantuk zong kha training an pek chap hna. I human rights timi kha kan Kawlram nih an cohlan duhmi a si lo caah khan mah konglam kha zalong tein an chim ngam rih lo nihin ni tiang. E mah ca khan a thi thup te ka ti le cu mah khan training an pek pah hna khan an tel pah i nu le pa kan i khat nu le gender equality kong zong kha mah zong kha duhsah duhsah tein khan nihin ni ah rian an ṭuanmi chungin khan aa telmi si. Siseh herh cu kan vun kir ṭhan te lai i mah cun kan halmi um lo cun van chim ṭhan ve te ko la. Nizan i video rak zohtu nih cun nan rak zoh tik poah ah khan nizan ka ti tikah khan Friday ninga nizan kha si te. Mah kha i na chimmi cu Kawlram na tlun na va tlunnak i kum 14 hnu ah na va tlun khi si. Le mah kha si tikah khan ai thlengmi he cozah lei in thlennak na hmu lo tinak khan na langhternak cu lam te pawl hna na tlun na rak um lio bantuk khan ai khat hna cha ko na ti. Inn te pawl hi cu ai thleng ngai. Inn hi cu pumpak nih thlen deuhmi si. Mah si tikah khan ai thlennak ka hmu tuk lo na ti le mah kha kong te kha tlawmpal te fiang deuh te le sau deuh te zong caan vai ka chim ta te. Si. E Laitlang ka phak lonak le ka um lonak kum 14 si cang. E ka tlun tik hin a cheukhat nih cun ah Laitlang he aa thleng ngai ti khan an chim tawn ka hngalh. E kem zong kha kaa ngeih ngai zeidah aa thlangmi si hnga timi theih hngalh kha. E kan tlun tikah khan zeidah si ti cun kum 14 chung kan rak kan phan ti lo na tiin kan ngakchia lo kan ummi ah aa thleng rih lomi cu mei si. Mei kha kan ngakchia lo cun caan khat voi khat dan in khan a ra tawn. E ma kha mah tluk khan cun a si ti lo na tiin khan mei kha a mit ṭhiamṭhiam. Chuni tlak kha mei a mit e rawl chuan e pang rawn chuan na khan bu kha hruh caan tawn um e ma cun mak kha bantuk kha a si e mei kha ni ni tiang khan punghman tein consistent tein khan an ngei kho rih lo. E ma cun lam zong fur lio ah kan tlun lio si e lam kha motorcycle khi cit awk ngaingai zong khi a ṭihnung ngai. E ma cun siangngakchia siang kaimi zong kha an ke tete in an vun kai i ruahpi surmi muka angki kha an i hruk e khi motor cit awk zong a um hlei lo khan khi an ke tete khan kan mah kan ngakchia lio rak sining bantuk khan siang khan kai ṭhiamṭhiam ko. E ma kha zeidah aa thleng ti ahcun inn hmunhma hika zawn i ramdang chuakmi ramthumnak phanmi nu le pa u le nau nih chungkhar phaisa kuatmi le bawmmi in khan inn hmunhma kha cu a rak thleng. Natein lam a rak sining kha lam zong kha amah ning te khan rak um ko. E Hakha i Lansung lam khi ka um lio bak ah a laifang te khi a rangmi tete lam dennak kha kha an rin e kum 14 hnu ah matining te kha rak si ko. E Hakha cu Chin State khualipi si e Lansung cu kan hman bikmi lam si natein ma kha kum 12 nu lawng khan a laifang rin mi kha te kha an tuahmi si e e speed limit zong kha pakhat hmanh um a um lo. E duhmi paoh nih khan mong duhmi paoh nih khan ke an duh zat speed limit kha tin khawh ṭhiamṭhiam a si ko. E mah tiang khan parking tiang zong khan duhning paoh khan park si. E mah kha aa dang lo ka ti duhnak cu mah kha ke lam he pehtlaih zong in mei he pehtlaih zong in ma cun pakhat chap ka duh rihmi cu a sawng kaimi zong kha ca an ciah cuahmah lio khan mei nih khan a mih tak ko hna. E mah kha Pyongyang zong khan i van hau a cheukhat a sawng cu mei kha seh an ngei mah kha mei kha seh kha an tim tawn i ke an van tawn. E mah bantuk tete zong kha hlan lio kan rak sining kum 14 kan si i aa thleng lo ka ti duhnak cu nihin ni kan phak hnu zong khan mah kha a si ṭhiamṭhiam ko. I thil aa thlengmi cu zei a si ti cun inn le lo aa thlengmi kha kanmah Chin miphun lila nih kan remhmi mah vial kha si ko. Acozah nih hmunthur kong zong siseh, lam kong zong siseh, mei kong zong siseh, a rak remmi kha khi a leng lei zong in a lang tuk in ka hmu lo keimah ka hmuh chom in cun ka hmuhmi chung in. Siseh tunai khan speed limit te pawl zong um lo na timi kong khan ka van kir ṭhan te lai i tu cun nizan bia nizan ningani zan te bia kan ruahnak bia ruahnak na chimnak khan biahalnak pakhat a chuakmi ah khan tlawmpal zapi nih theih kan herh ko rua tiah ka ruahmi van in hal ṭhan ta kan duh i cucu Chinram na va tlun tikah khan an tonmi kha na hmuh mah cun ni 70 leng um caah khan tam ngai na va theih ko lai caah ramdang a chuakmi pawl he sinah hin te kan kong an ruah tikah khin zeidah an phan bikmi si le zei bantuk dah an ruahchannak bikmi si timi te kha na hmuhmi te kha vun ka chim ta lo. Pakhatnak cu Laitlang lei ummi nu le pa u le nau nih an phil an phan bik tiah ka ruahmi cu ramdang an kal i an hna ngam lei ah kan philh le timi hi an phan bik si rua tiin ka ruah. I kem zong nih ka hmuh khawh i bia kan cah tawnmi cu rak kan philh hlah u. Kan Laitlang te hi ramdang nan phak i hnangam tein nan um inn le lo ṭha nan ngei, motor ṭha nan ngei, aircon tang te hnangam tein nan um i khe tata te pawl nan ngei, rawl thawthaw nan ei. Mah mah um tuk lio caan te hin rak kan philh hlah u law khi phone khi zei phone tel cu rak kan chawn u ma cun timi kha khi an an i an saduhthah cu si khin ka ruat i ma cun mah hlei in cun siang kai lei mi he pehtlai in cun siang hi ka kan cawnmi he kanmah ca pumpak pawcawmnak caah khin hmang lo in khin kan ram zong rak tlung ve u, internship atu bantuk zong rak kan tlawng ve u timi zong khi an duh ngai. Ma cun human resource lei zong in mi tampi a kakip in an herh e rianṭuannak kha khi a kakip in um e mah caah khan rak kan tlawng ve u law nan fimthiamnak he rak kan hrawm ve u, kan ram he rak rem ve u timi khi an i ruahchan bikmi le bia kan ca duh bikmi si le si le tiah zumhnak ka ngei. Siseh, le nangmah pumpak pumpak ruahnak deuh khin van kal usih si lio te na va tlung in ṭhan tuah ding khan na va tlung le Rengkun te pawl cu na va phan men ko lai na te khan Hakha Chinram na va phak bak ah khan a zan khatnak na ih ah khin zeidah na ih bak na van i hngilh hlang hrawng te khan zeidah na ruah bikmi na lung a chuak bikmi si? A zan khatnak ka phak cu zei si ti cun kaa zum lo. A ruang cu kan rak kal lio ah hin ramdang kan chuah Malaysia nan kal le a kan ti lio ah hin a kir ṭhan ti lo dingmi dirhmun in khin kan rak kal. E chungkhar he kan rak i ṭhenmi zong pi le pu he kan rak i ṭhenmi zong kha kan i tong ti le lo. Ti bantuk e khi mi zei ka ti la mithi thla khi kan rak i thlah. Mah te khan kum 14 hnu ah tlunnak nawl a kan pek i kan tlun ṭhan tikah khan kaa zum kho lo. E ka chuahkehnak e ka hak lo i ka rak choipernak lam te ka phan ka pi le ka pu inn ah ka um i keimah le keimah khi kaa zum lo. E makha ke ka ruahmi cu a si taktak hnga ma timi khi ka phan taktak ko hi ta timi khi a zan khatnak cu ka ruahmi si kaa zum kho lo. Makha lio te ah khan Laitlang na va tlun tikah tu na chim bantuk khan te kir ti lomi dirhmun bantuk an kal tikah tu na van kir ṭhan lai zumh kho lo i na na va um chung vialte ah khan na ngaihchiat caan um men lan kan miphun kong na tuah ting te zei zawn te khin dah na mitthli a tlak lo zongah maw na tuak poah khin na ngaih an chiatter bik tu na thin an tong bik tu a si timi le pahnihnak ah zeidah ruahchannak an pe bik tu si timi kha pahnih khan ka chim ta la. E A hmasa cu ka thin a khi ka lung a ka fahter bik ka ti le cu te mikhi ka ruah tikah cun zei dah si ti cun minung cu thil khi kan kan baumi kan chambaumi kan problem ka ti le cu kan theih hmasa lo ahcun a rem awk kan thei lo tawn in i mah tikah khan zei dah si ti cun Laitlang lei mino cu um rih ko seh nu le pa nih khin zeidah kan ram hi yan hin ni tiang hin aa thlen khawh lo timi khi khi hnangam tuk in an um sual le timi khi hnangam tuk in an rak um cang timi zong seh ka ruah khin ka lung a ka fahter ngai. A ruang cu kum 70 kum 80 leng chung kan ram ah kum 14 ka phan ti lo na tein kan ram ah a rak thleng ngaingai mi ka hmu tuk lo keimah pumpak ka sining in. Mah tikah mah hin ka lung a ka fahter ngai. E a hlei in minung kan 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 i theih hnga dingmi kan basic right, kan human right le kan nuhrin covo kan i theih lomi kha a biachimnak nawl pei ka ngei cu freedom of speech ka duh cozah kong ah pakhat khat a tlamtlin lo cun chimnak nawl pei ka ngeih cu timi kha khi kan rak i thei lo. Em cun a ngam zong kan rak ngam lo kan mawh hrim lo. Natin mah kha ka lung a ka fahter bik e ma cu khi ka ka siarem lo mi pakhat zong cu si. Natin a khat ah ruahchannak tampi a ka pemi cu mino an si. Mino sinah sianginn ah bia kan chim tik bia kan ruah tik hna kan va kal tik hna i thazaang peknak bia hi khate kan chim zongah khi ka tha tho ngai. A ruang cu kan ram ah bantuk dirhmun a si natein i zuam i cacawn in siseh thazaang lei in siseh aa zuam duhmi khi kan ram a thleng duhmi khi an rak tampi. I mah ka hmuh hna tikah khi an thinlung put ka hmuh tikah khin ram dawtnak thinlung an ngeihmi ka hmuh tik khin thazaang tampi a ka pek. I ruahchannak tampi zong kan ngei timi kha a langhter. Siseh, atu cu US cu ram ṭhangcho si tikah kan ram zong mah tuk tein ṭhangcho ko i ai dan ngai rih caah na va tlun tikah hin nizan zong khan pumpak zong khan kan i tonnak zong khan kan halmi cu zapi zong nih theih ve awk a ṭha ko rua ti ka ruam cu tam deuh cu pa tlungmi hi cu kan i chim chawn tawn hna te an harnak he a tam tuk le nu nih nu na sinak ruangah hin Lairam na va tlun tikah khan harnak a hlei in ke a hlei in na va tonmi khi um maw ke minung nih pakhat minung nih zohnak khi si lo khin te ni chiar a herhmi pawl maw hman herhmi phungphai thilri zong ah khin mi khi bantuk tiang khin na ai dang hlei ma? E mah pakhat khi Laitlang ka tlunnak ah a interesting tukmi bak si ti zong ka hmu e khi zei ruangah ti cun a tlungmi chungin minung pali kan si e keimah lawng nu ka si natin Kem zong nih ka tlun hlan cun khi ka thinphang pah nu pakhat lawng ka si caah khan pakhat khat harnak zong khi a hlei in khin ka tong dawh sual zong kha ka ruah ngai ko. E natein Laitlang khi an rak ṭhangcho tuk mino lei zong siseh ma cun ka ṭuannak Chin Human Rights Organization CHRO lila khi nu le pa equality khi a ṭanhtu le a cawnpiaktu a promote tu an si tik ah khin mah nu pakhat nu ka si ruangah khan khi bantuk dirhmun ka tong lo. I mah zong kha a ṭhu sang a ruang cu US kan um tikah hika zawn local rian kan ṭuannak zong kan Laimi chin zong nu pakhat ka si ruangah US lila chung hmanh ah khin mah kong lei pehtlaih nu le pa i khatnak nu le pa equality kong hin kan tong deuh rua te ka ruah. Laitlang ah ka hawile te e Laitlang an rak ṭhancho kha a rang tuk. E mah kha mah tuk ka ton lomi zong kha khi ka surprise ngai ka lau pa a ṭhatnak lei in. Ima cun kan hawile te pa pathum ka tlungmi zong amma zong khi zei ka ti lai nu ka si ruangah thleidannak in khin a kan chawn bia lo e aa khat te bang a kan chawn bia aa khat tein a kan zoh. E amah cung zong khin khi zei ka ti lai ka lung ngai. Siseh tu cu nangmah pumpak kong siseh law kum 2014 ah suruak te maka khan a dongh voi khatnak CCN i biaruahnak kan rak ngei i kha lio khan senior na rak kai lio saro te siang na dih lai hrawng te seh atu he na zan na chim nia khan cun siang na dih ṭhan ding dingmi na si le na siang kainak kong te kha tam deuh tu na political science na cawn lio cu si ko na te khan na dih ning le ma cun na timh ning kong te kha man kan chim ta la te. Se pakhat van chim chih ka duhmi cu ka siang kong na hal ca khan keimah kha ka rak kai lio ah khan kaa timhmi cu biology kai ding ka rak i tim i medical lei khi a tlamtlin te a sual ahcun mah kha va lenh ding in khin kaa tim. Nain college ka vun kai tikah khan thil tam deuh zong kha ka hmuh ka ton i cun ka duhmi zong kha ka hlathlai. Mah tikah khan ka major kaa thleng. Ka major kaa thleng political science in kaa thleng i political science ka lakmi a ruang cu hmailei ah law school kai a tlamtlin te sual ahcun mah kha kaa timhmi si. I mah tikah khan pakhat keimah zong nih pumpak ka tonmi cu college kan um chung zong siseh college a kai laimi zong khi kan duhmi kanmah nih kan passion mi kanmah nih kan interest mi kan pahrang he aa pehtlaimi le khi zei ka ti lai kanmah nih kan string a simi khi kan thazaang simi khi mah lei khi hlathlai ve hna usih timi kha khi thazaang peknak vun chim chih ka duh. Keimah zong kaa tinhmi kha aa dangpi si ko natein khattelei political science lei in kaa thlen tik khan keimah zong ka hna ngam deuh ka zuammi zong si ka passionate mi zong si e mah kha atu he ka dirhmun cu senior ka si cang. Senior ka si e December thla graduate ding ka si ve. Atu December thla. Atu December thla. Siseh e nizan atu nai ton na chimmi ah khan lam ah speed limit zong um lo parking an duh ning pawl motor khan chia cycle zong an duh ning pawl an mong cing ti le zulh ding phung a um lo ruang ah an zulh lo si si lo ah zulh ding na kan tlaih lo ruang ma si zulh ding hrimhrim dah an tuah lo si timi kha va kan chim ta la. Oh se chim oh chim duhnak cu mipi nih cun anmah no tein va kal le parking parking cu anmah no tein an va ring kho lo cu maka cu motor ka phak le te kem ten ka rin le tinak nawl an ngei lo. A cozah lam zong tam deuh cu an phaknak a si caah ma cun speed limit zong amah tein va tar awk zong ṭha lo. E maka cu ruah awk kha um ngai ko aho aho rian da si timi kha cu a fiang ngai ko tiah ka ruah. Zulh ding um lo caah deuh ah tikhin kal cio ti nak sa ko cu te siseh le nizan na chim ah khan na lung an la bik rua ti ka rom cu Camp Victoria na kalnak kong to na chim i te Camp Victoria kha na va kalnak kong kha van kan chim ta la na chim khawh tawk hin. Se oh ka kan chim cang bantukin kan kan ngakchia lo tein ramdang rami kan si tikah kan ralkap sining CNA CNF lei konglam khi kan rak thei lo. Keimah zong kan upa le te zong kan khua America umnak an rak ra tawn nain va kal le va len hna awk va ton hna awk zong khi a ruah ka rak thei lo. Natein kan i fian kan hawile te lak zong ah siseh mino sin kan i fian mi cu Chin State kan si, miphun khat kan si, ralkap kan herh timi cu kan cohlan cio mi la kan i fian cio dih mi si. Mah tikah Laitlang kan phak tikah kam zei ka ti le kam kan va tlawn ta hna hau, kan va veh ta hna hau, an kanmah hrim nih mithmuh kut tong in va tlawng hna usih timi kha ruahnak kan ngei. E fur lio a si nain tlawn zong a har zong har ngai lam motor lam zong a har ngai nain kan va tlawng hna i kanmah mithmuh kut tong bang kan hmuh hna tikah khi kan kan lung hno kan lung a kan suk. A ruang cu miphun pakhat nih ralkap kan i ngeihmi hna le army kan i ngeihmi hna khi khi bantuk dirhmun so in kum saupi hmanh umnak hmunhma ngei lo in a kakip an i ṭhial i nihin ni ah hmunhma an ngei cang, umnak an ngei cang natein ṭha tein kan zohkhenh hlei hna hna lo. E mah nih khin kan lung a kan sukter ngai. E khi a tlawng ciami zong nih an hmuh cang ko le te ka zumhmi cu mei zong siseh, rawi awk zong siseh, ngakchia tete a ummi zong siseh, kan daithlan ngai hna. E khi zei ka ti le kha mah kan hmuh tikhin kan lung a nuam lo. Nizan ah khan ti an har tuk, ti thianghlim an ding lo na ti caah khan ti thianghlim an din lo i ka lei zong na rak hnu khan na pehzulhnak kong te zong kha man kan chim ta lai tawi nawn tein te. Si. E ti thiang din cu minung nih kan basic needs bak si, kan herh bikmi si. I mah tikah Hakha le Thantlang cu cozah nih ti an pekmi hna khi a thiang zong thiang deuh ngai. E ma cun private private company ti zong um ti an lakmi zong um tiah ka ruah. Natin camp kan kal tikah khan annih mah ti kha an ngei ti lo. E an ti kha zei si ti cun phundang lo coffee yong bantuk deng kha a si. E filter zong an ngei lo, mah ti in khan ti zong an i khol, mah ti khan an kheng zong an ṭawl, mah ti khan rawl zong an ei. E mah ti kan hmuh tikah khan min kan ralkap an si lawng si lo, minung sinak in mah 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 dirhmun kha a si ding kha a si lo. Mah ti khan kan lung ṭha lo ngai. E amah nih pumpak in a kan halmi zeihmanh um lo. A kan amah nih macu macu rak kan tuahpiak u timi um lo. Kanmah nih kan va kal le kan hlet i kan hmuhmi kha a si ko. Mah tikah zeidang zeidang nain ti thiang ding khawh lomi kha khi keimah pumpak in ka lung ṭha lo tuk. I mah tikhan US ka phak hnu ah ka hawile nih khat ummi le ka chungkhar kha bia ka ruah hna. Ah kan ralkap mati cun an dirhmun si ti thiang din an ngei lo timi kha ka chimh hna tikah khan anmah lila zong kan ti ve mi cu kan i bawm cio le khi fundraising thawk lo ti khan a kan ti. I mah tikah khan fundraising kha khi ka ka vun thawk ka te le cu e Amerlu Chin min in, Amerlu Chinmi ummi min in e mah in khan hawi kum te kha phaisa kan i thawh cio hna. E chungkhar cio theih hngalhmi cio kha e mah in khan anai te zong kha filter pakhat le pung pakhat hrawng la ong ko le na tein khan ting tingkul kan kuat hna i pakhat lawng sala hmun kaupi sina tein amai le cun tam deuh zong kha kuat khawh kan i zuam ṭhan te hna le. Ṭha tuk, ṭha tuk ne. Si ahcun tu Chinland Club Chinland Club he US ahcun CNF caah cawlcang deuhmi si caah caah Chinland Club upa zong nih rak zoh lai i Chinland Club in phaisa kawl a sining kong mipi sin ah chim nan duh ahcun sawm awk ṭha tuk ning ko he ai men ko lai dah. Then si ahcun intern na va tlun tikah hin zeidah nai hlawk bik mi si ke, man sung taktak man tuk nai chiahmi thil pakhat na ka chim ta la? Keimah pumpak caah cun kaa hlawk bikmi cu zei dah si ti cun ka lung a ka fimter. Ka mit hmuhnak khi khua ka hmuhmi khi a ka kauter deuh. Makha pumpak in ka khi zei ka tala ka miak bikmi cu si tiah ka zumh. I a ruang cu ram pei ka ngei cu ka ram ka ratnak khua si timi kha US ah sau tuk um cang ti khan kan keimah pumpak lila zong kan hna ngam ve. Ina ting ka va kal ṭhan tikah khan ah kan ram ah ṭuan awk rian tampi timi kha a ka hmuhter i thazaang tampi a ka pek. Siang ka kainak zong ah khan kaa zuam chin deuh hau, kaa zuam mi nakin a let tampi kaa zuam chin deuh hau timi in khan thazaang a ka pek. Siseh, le ram thumnak ummi nih hin zeidah kan ram caah khin hmaisa bik ah kan rian a si, a pakhatnak bik kan i chiah i kan ṭuan awk a si timi na hmuhmi pakhat te kan chim ta le te. Si. Ram thumnak ka ti tikah US lawng si lawng te hmun kip ummi. Ram thumnak a phanmi nih a biapi in kan i theih dingmi cu kan Chinram a remh khotu ding hi kanmah lawng kan si timi kha kan i theih ding a biapi bik tiah ka ruat. E atu ka chim cia bantuk khan kan Laitlang aa thlennak a ruang cu ram thumnak a kalmi nih kan thlenmi inn le lo in kan thlenmi kha a si ko. I mah tikah ramthumnak khi kalnak kan umnak nawl kan ngei ka ti le cu kan i zei ka ti le advantage kan ngei cang. I mah ram i tahchunhnak US kan um si cun education system a ṭha tuk, fimthiamnak cawnnak lei a ṭha tuk. Mah tikah khi mah kha advantage kan lak ding si, kan cawn ding si. A ruang cu miphun kip ram kip ah ram ram thumnak hi bantuk ram ṭhatnak US, Australia zong seh, New Zealand, Sweden, Canada kal a duhmi le cacawng duhmi an tampi, a kal kho lomi an tampi. Kan phak hnu vekvek cu siang kan kai ding zong si, a zuam zong kan i zuam ding si. I mah kha kan philh khi zei ka tel kan lung chung a um seh tiah ka duh. I a ruang cu kan tha thut ding si lo. E kan si khawh tawk tein kan i zuam cio i kan kan ram ca khin a ka kip in a hmun kip in a phun kip in kan ṭuan awk si timi kha chim ka duh. Siseh atu cu ṭhan tuah khan na va tlung cang. Na van kir lai. Na van kir lai ah khan Hakha Hakha nan chuah nan van kir cu. Si oh Hakha in. Hakha Hakha khan va sa ko Sakha deuh nan um ca te. Hakha nan um i bus in nan kir motor nan na phurh hna. Bus in kan kir. Bus in nan kir bus na kai lai hrawng hrang te na feeling le bus Hakha na van chuah tak nak te kha makha lio i na ruahmi khua te pawl kha van kan share ta ko te. Pumpak kong ah si ko na te. Si bus in ka kal ka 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 lung cun khi ka ngaihchia ngai. A ruang cu ka ṭhen ṭhan na le ta kan nun chung ah hin kan Chin miphun ko hi dah khi aa ṭhen tham bik ma kan si ti awk khin kan um. A ruang cu kan i ṭhen tam tuk. Voikhat ka, ka chung lei kha kan i ṭhen cang, kan ram le kan miphun kan i ṭhen cang. Malaysia kan phan, Malaysia kan i ṭhen cang. US kan phan, khin kan i ṭhen hna. Atu zong hi ka ṭhen ṭhan hui hna le ram te ka ngeih ko ṭung timi ruahnak khi ka ngei. Natein thazaang a pakhat a ka pemi cu hlan lio bantuk in thih thlah aa thlahmi bantuk kan si ti lo. Hmailei zong ah keimah kaa zuam ve cun ka tlun ṭhan nawl nak nawl khi a um e ka tlung ṭhan te ko lai timi ruahnak khi kaa seh chih bu mi nih khan thazaang a ka pek. Siseh, atu he Amarillo in Dallas ara na ra si te. Le na na rat ṭi hawi na ngei rua ka te. Hawi a rat ṭi hawi kha nung ve maw kha? Hi he kan pakhat he. Ani he hempi Amarillo in Miss Suel kha Miss Azom mi se e first runner up second runner up sorry se second runner up a kan ngah piak tu se a van zu mi se ma chun khi khi ka kan pakhat thu ri ke ani he za za ti se e usiang nih na rak zo ahcun na na fa hniang si ko he na fa upa bik usiang kan usiang si se na kan member usiang i a fa se A donghnak ah biacah ka duhmi cu kan ram le kan miphun nih hriamnam ṭha bik ngeimi cu kanmah Chinmi mino siangkai liomi hi kan si ti kha vun chim ka duh. A ruang cu education kan cawn lo le education kan ngeih lo cun kan ram ramhnak ding hi a fawi hrim lo. E Kawlram cozah nih a kan ṭihmi kan kan theih cio bantuk kum sawm sui kum sawm riat chung harsatnak kan tonnak chung Kawlram cozah nih miphun fate kan si i a kan ṭihnak pakhat hmanh um lo. Kan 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 ralkap zong in a kan khi army kan ngeimi zong in khan a kan ṭihmi si theng lai tiah ka zumnak ka zum lo. E kan ram zong ah business tuah awk tlak le rinh awk tlak in a nganpi in kan ram a chuakmi kan i ngei lo. E kan miphun i kan i ngeihmi cu mino ca a cawngmi, fimthiamnak a cawngmi hi kan ram i a chuakmi sui le ngun bantuk kan si. E mah ca cun kan value le kan ram kan remh khawh hnga dingmi education kan ngeihmi hi a biapi bik ah chia hna usih law kan si khawh tawk in i zuam hna usih. Kan ram ah remh awk tam tuk, kan ram ah kakip in a phunphun in remh awk tam tuk philh hna hlah usih. Kan ram te dawtnak kan ngeih ciami kha tuahsernak in langhter hna usih timi kha vun chim ka duhmi si. Ka lung. Siseh, Bangkok caan kan piak caah tampi kan lawm.